Hér sýni ég hvernig ég fer inn á Zoom-fund sem búið er að bjóða mér á og hvernig ég lendi inn á biðstofu þanga til að sá sem bauð mér, gestgjafinn, kemur inn á fundin og hvað ég get gert í þessari biðstofu með ég er að bíða en það getur verið gott að athuga hvernig hljóðið er á tölvunni, hvernig hljóðnum er virkar, hvernig hátalarinn er virkar og það er eitthvað sem maður getur þá athuga með að maður er í þessari biðstofu. Ég fer inn í Zoom-forritið og hérna hef ég fengið þetta boð í gegnum það, þannig að ég er hérna með að klukkan hvað fundurinn er og smelli þá hérna á Join. Og þá opna biðstofan, hún er hér, þetta er fundur sem á byrja klukkan 10 og svona er þetta þangað til að Rúnar sem að býður mér á fundin kemur inn. Og til að meðan ég er að býða þá er bara ég mæli með að velja hérna Test Computer Audio, að prófa hljóðið. Og hérna kemur speaker og ef ég segi Test Speaker, smetla það, stoppa því ég heyri það að hljóðið er í lagi. Ef ég væri með annan hátalar hljóðið kemur gefið út, þá gæti ég athuga hvað er að gerast hér, valið annað. Og svo er hérna hljóðinu minn, mikrofón, og ég segi Test Mic. Halló, halló, halló. Halló. Halló, halló, halló. Þetta kom vel út. Ég gæti líka því eins auðvitaðs tilfelli að þá er ég með antenna mikrofón og sama system, það er sami mikrofóninn. Þannig ef að hljóði var til dæmis lélegt í þessum mic sem er hér, sem er einu hluta af vefmyndalinn minni. En ég gæti líka valið þennan að prófað. Og það er bara líka aðtöf hvort það er kannski betri, smell á Test Mic. Þetta er prufa til að hlusta á hljóð. Þetta er prufa til að hlusta á hljóð. Ég heyri strax að þetta er miklu lélega hljóðinni, þannig ég vel aftur hinn mækinn. Prófa hann aftur. Prófa, prófa, prófa. Prófa hann aftur. Prófa, prófa, prófa. Þetta er augljóslega betra hljóð. Þannig að svo get ég farið í svona stillingar í sambandi við fundin. Til dæmis ég kemur á fundin þá vil ég hafa mikrofonin bara mjútaðan. Það er til dæmis getur verið svolítið gott að maður er að gera eitthvað annað eða einhverju kringum manni eitthvað slíkt og fundurinn er ekki byrjaður og maður er kannski með hann í gangi og er bara að bíða hann til gestgjafinn kemur inn. Það getur það verið sniðt. Og svo eru þetta fleiri stillingar hérna eins og til dæmis í General. Að þá eru svona stillingar sem að eins og til dæmis að nota tvo skjái. Þetta er til dæmis ekki default, ekki vanna þetta sé. Og ég mæli með því ef maður er með annan skjá tengda við til dæmis vartaluna sína eða er með brann tengda að nota use dual monitor, þannig að þá getum við að valið það. Ég get líka skoðað fleiri stillingar með ég er að bíða fyrir fundin, eins og til dæmis video. Nú er ég með webkameru sem heitir Logitech Brio, það sem að ég er að horfa beint fram og vill þar að lendi vantanlega að nota þessu fundi. En ef ég er með fleiri kamerur, eins og ég er með fartölvu hérna með hliðin á mér, sem að ég er að nota, það er integrated kamera. Vel hana þá sjáir það hvernig ég er komin á hlið því að nú fer ég að fæ allt annað sjónarhorn. Og þannig að ég get valið þá hérna kameruna, þannig að hérna get ég tryggt þessi allan að sé rétt að mynda vel valda og get svona valið auðvitað bara stillingar sem eru hér. Það eru bara svo sem hver og einn að velja hvaða stillingar að við hafa og svo getur maður verið með svona stillingar í sambandi við spjallið, bara hvernig þú vilt fá upp sem sagt og notifications og verður sjálfláttum vita hvort sem er eitthvað eftir að lesa og hvernig þú vilt að koma upp þannig að fólk getur fundið sína ein persónu stillingar hér. Hérna er í samt við virti á bakgrund og vilt þannig að ekki allar tala ráða við þetta raunar. Hér getur þú náður í myndir haft í boði, þú getur leikið þér eins og núna þegar ég er hér þá get ég valið ég ætla að hafa hérna, mynd af háskólum á baku mig, get skoða hvernig það kemur út. Eða ég get haft hérna, sem að sjá, verið hérna á ströndinni með vídeo frá mig eða norðurljós. Eitthvað, slunna mér ekki
Kemur ekki nógu vel út. Ég er ekki með alveg góðan bakgrunn þar sem ég er, þannig að maður ekki nefnir maður að vera að leika sér og prófa þetta. Kannski maður hefur eitthvað að gera meðan að bíða eftir fundinum. Og svo sjálfsögðu bara fleiri stillingar. En það er aðalega hljóðið sem gott er að prófa fyrir fund og jafnvel að setja á, ef maður er ekki með það default, að vera með annan aukaskjá tengdan við. Og svo þegar ég fer út úr þessu og þá ég bara enn, er ég ennþá í biðstofunni og býð bara eftir að fundurinn byrji. Hæ.